Bersin motu. Kakak, beri kami es krim yang sangat panas, Kak. Ah, sangat panas atau sangat dingin? Oh ya, karena sering makan samosa, jadi aku sering kepanasan. Baiklah, berikan aku es krim yang dingin sekali. Ayo, cepatlah, Kak. Aku sudah tidak sabar ingin memakannya. Nah, ambil es krim samosa ini. Aku punya semua jenis es krim. Ya ampun, es krim dalam bentuk samosa. Ayo. Cukup Motu. Jika kau makan begitu banyak es krim, kau bisa terserang flu nanti. Ya ini kan pertama kali aku makan es krim dalam bentuk samosa, jadi biarkan saja. Enak sekali. Sudah cukup. Semua es krim sudah habis. Sekarang bayar, berikan uangnya. 5.000 rupiah. Hebat lu. Tolong beri dia 5.000 rupiah, lalu kita pulang. Aku sudah ngantuk, kenyang. Enak saja. Kau yang makan es krim, aku yang bayar. Asu! Aku terkena flu, patlu. Asu! Asu! Hidungku gatal. Ini pasti terjadi karena kau makan begitu banyak es krim sekaligus. Itu bisa memuaskan. Rasa lapar semua penduduk desa. Sudah berulang kali. Aku coba menghentikan. Tapi kan kau, tidak makan es krim itu, lalu kenapa kau bersin? Itu karena kau. Sekarang flumu menular padaku. Kalau kita kena flu karena es krim itu, berarti kita bisa disembuhkan dengan makan samosa yang panas. Ayo kita ke penjual teh. Kita akan makan samosa sebagai obat. Hei, siapa kalian? Kemana kalian akan pergi dengan wajah tertutup, ha? Mau makan samosa. Lalu kenapa kalian menutup mulut kalian? Lepas tangan kalian. Tidak, kami tidak akan melepaskan tangan kami karena nanti kami akan. Sekarang cepat katakan, apa kau melepaskan tanganmu sendiri atau aku yang memberi pukulan kepada kalian? Hah? Hei, tunggu! Tunggu! Bagaimana? Apakah kau harus aku pukul? Hah? Jangan lepaskan kakak boxer. Atau kau akan menyesal nanti. Kalau begitu cepat lepaskan tanganmu. Hei Motu, berani sekali kau bersin di depan wajahku. Ayo, sekarang aku tunjukkan. Apa yang kau Di bawah pohon sana. Mari Motu. Hei Motu Patlu. Hei Motu, kau telah menularkan dan telah membuat aku. Penjual teh. Beri samosa. Di sini tidak ada haci. Cari saja di tempat lain. Maksudnya beri kami teh samosa. Baiklah, aku akan memberikannya segera. Kau terkena flu. Kenapa kau tidak meminum obat? Satu hal lagi yang telah kau lakukan, kau telah menjatuhkan samosaku. Kau datang kemari telah menularkan flu. Kembalilah setelah kau sembuh. Dan aku bersumpah pada Astaga,
Motu Patlu, kalian ingin lari kemana? Kenapa kalian lari? Untuk apa kalian lari? Ada apa? Katakan dengan cepat. Jangan hentikan. Aduh, jangan hentikan kami, Pak Cingu. Biarkan kami pergi. Nanti saja. Aduh, ceritanya ya. Kau harus menceritakannya sekarang. Seluruh dunia mengejar kami, Pak Cingu. Aduh, dari mulai ke boxer sampai ke penjual teh. Aduh. Hachi, aku mengerti. Hachi, tapi kenapa orang-orang mengejarmu? Sekarang satu orang lagi akan mengejarmu. Hachi, kalian bersiaplah. Hachi. Sekarang masalah baru lagi, Pak Cingu. Hachi, namaku adalah Cingu. Tidak mungkin ada yang bisa lolos Hachi dari Cingu. Tidak mungkin. Berhenti atas nama hukum. Hachi, aku bersumpah. Hachi, demi tanah airmu. Hachi, aku bersumpah demi ibu pertiwi. Hachi. Aku bersumpah demi negaramu. Hachi. Ini semua karena orang-orang ini. Buat mereka kabur dari sini. Hajar mereka. Aduh, mereka ini siapa ya? Datang-datang mengganggu saja. Asyik. Aduh. Orang-orang sakit ini, Hachi. Mereka datang ke sini, Hachi, untuk membuat kita sakit. Aku pikir mereka adalah mata-mata musuh. Hachi, hajar saja mereka. Hachi. Dokter Jatka, Aci, tolong Aci. Cepatlah kakak, lakukan sesuatu karena kami kena flu. Oh ya, kenapa kau kena flu? Jadi, tenang saja. Aku akan memberikan obatnya. Kakak Jatka, cepat lakukan sesuatu. Aci. Kekuatan seperti apa? Hai motu saudaraku, aku bersumpah atas nama pasienku. Pertama, biarkan aku memberimu hukuman untukmu. Dalam 20 tahun pengalamanku, aku tidak pernah mengalami flu seperti ini. Hachi. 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 Tolong hentikanlah, kami tidak bersalah. Kami kena flu. Tidak sengaja. Hei, tolonglah. Ampuni kami. Apa kesalahan kami? Tolong hentikan. Hei, tolong. Jangan dipukuli. Hei, John. Turunlah kau. Aci, kalau tidak, kau akan jatuh. Enak saja kau bicara. Aku tidak akan turun. Hai John, kau tidak mengetahui senjata kami. Tapi sekarang, sebentar lagi kau akan tahu senjata kami. Motu, tembak. Aci. Ayolah. Aci. Bersiap. Aci. Hachi, kalian itu keterlaluan. Kenapa saat bersin tidak memakai sabun tangan? Hachi.
Aduh, gara-gara kalian aku jadi bersin. Tidak. Aci. Aduh, tolong aku. Aci. Tolong. Aduh. Kenapa jadi begini? Aduh, tolong. Tasku. Aci. Karena Motu Patlu, jarahan John dari mencuri telah dikembalikan. Hachi! Dan John juga akan ditangkap. Hachi! Dan John akan mendekam di penjara. Hachi! Aduh. Gara-gara kalian. Aci. Aku akan balas dendam nanti. Lihat saja. Aci. Terima kasih Motu Patlu. Hachi! Hachi! Tidak perlu mengucapkan terima kasih. Ini tugas kami. Kita sembuh. Syukurlah. Kalau kita sembuh, semua orang juga pasti akan sembuh, ya kan?